Qasigiannguani Efterskole Vilas Vilassen sisamanngormat septembarip 19-ianni ukiuni qulinngortorsiorpoq. Ullorlu taanna malunnartillugu Qasigiannguani innuttaasut kalfillerfigineqarput. Efterskole Vilas Vilassenimi ukiut tamaasa inuusuttuaqqat 16-iniit 18-inik ukiullit nunatsinni tamaneersut 80-it aallartittarput. Agguaqatigiissillugulu ukiut tamaasa 60-it missaat naammassillutik allagartartaartarlutik. Efterskole Vilas Vilassenimi ilinniartitsisut ukioq manna quliupput, saniatigut sulisut ilanngukkaanni 20 tungaanut sulisoqarluni. 2008-mi efterskolep aallartisarneqarnerani pilersaarusiornermi aqutsisuusimasoq siullerpaallunilu efterskolemi ittuusimasoq nulialu immikkut qaaqquneqarlutik Danmarkimiit tikisinneqarput. Tamannalu aallarnisaaqataasimasumut nuannaarutaavoq. Ja, men det er virkelig dejligt. Det føles som om, at Nuanneqaaq, isumaqarpungalu efterskole ukiuni qulini kingullerni inuusuttuararpassuarnut sunniuteqarluarsimasoq nukittorsaaqataasimasorlu. Der har været her og har haft det godt, og skolen har været med til at styrke dem og betyde noget for dem. Ukiut qulit ingerlaneranni atuartut 614-it naammassillutik allagartartaarsimasut ilagaat Qasigiannguaneersoq Rigmor Petersen. Taanna maanna 25-nik ukioqartoq. 2010-mi 11-milu 16-inik ukioqarluni efterskolersimavoq. Efterskolersimaninilu unnersiutigilluarpaa. Pissarsiaqarfigingaatsiarnikuuara ilikkagarpassuaqarnarpoq aamma inuttalloriallannerpoq. Eqqaamasallu ikinngillat. Kingumut qiviassagaanni eqqaamasat ikinngittortorujuupput, illarnartorpassuit, unamminartorpassuaqarpoq aamma soorunalimi. Nalliuttorsiornermullu peqataanissani pingaartippaa. Peqataalaarnissara assut pingaartissimavara imaannalaarlunga qanoq alianaa uunga iserluni. Qanormi tallanngorsigisimassua taakku kingumut aamma uaniittarnikuuvugut nuannertarnermut tamakku eqqaaqqilaarpugut. Ukioq mannalu atuarfiusumi aallartittut nalliuttorsiornissamut piareersaaqataasimapput. Silami eqqaalluta. Saliineq. Saliineq. Illuilua suliarikujullugu arlaanni. Saniillutalu. Efterskolep pinngitsoorsinnaanngisaasa ilagaat igasoqarneq. Ukiut arfineq-pingasut kingulliit igasuusup piffissaq sukanaarpaa. Nuanneq ukiut ingerlaneranni kammalaatigilerneq immaqa taakku peqqutaasut sivikitsuaqqamik misigisimavunga soorlu qanittumi aatsaat sulilersoq. Uffa taamanilaakasinngortoq. Iggavimmilu inuusuttuaqqanik suleqateqartarneq igasup nuannareqaa. Tassami iggavissuarmiit sungiusimagakku nuannareqaara, ingammik aamma suleqatigileraangakku meeqqat nuannersorujussuanngortarput akornanneeqatigileraangatsigu. Efterskoleliornissamik isuma innuttaasut namminneq suliniuteqarnerisigut ukiut 20 matuma siornali pinngorsimavoq. Taamanilu suliniaqataalersimasoq maanna Efterskole Vilas Vilassenimi siulersuisunut siulittaasoq efterskolep pinngortinneqarneranut siunertaasoq eqqaavaa. Tassami taannarpiagami siunertaq Qasigiannguani maani illoqarfik inukilliartuleraluarnikuugami taamaattumillu aamma suliffissanik aammalu ilinniarfissanik pilersitsinissaq aamma siunertaralugu suliniarnikuugatta. Ukiut qulit anguneqarmata James tulluusimaanngitsuunngilaq. Ilaana suu imaat, ukiut qulinngortorsiornerani soorunami tulluusimaarpugut suu. Efterskolep ingerlanneqarneranut pingaarutillit tassaapput angajoqqaarsiat, efterskolertut ilaatigut weekenderfigisartagaat. Tamaangali pigammik angajoqqaarsiaasarpunga. Ukiut pingasut angajoqqaarsiaanikuuvunga. Karanillu angajoqqaarsiaasarnini nuannareqaa. Nuanneqaaq. Aamma pissarsiaqarfigisartarujuuara, inuusuttuaqqamik taamani angajoqqaarsiaalluni pikkunalaartaraluarpoq. Karanip uiatalu angajoqqaarsiaasarnerminni kaammattuineq pingaartittarpaat. Angallarsuttut kaammattattarpagut, uigali tamannuk. Taavalu aamma qiimmattarput. Allaqqinnaaq aamma pulasarput. Angallarsuffissaraluarminnik taamatut. Ukiuni pingasunngulersuni forstanderiusup ullorsiorneq nuannernerarpaa, tungaanullumi ulapissimapput. Assorujuk nuannerpoq aammalu ulloq una orninnerani ulapaarlutalu aaqqissuillutalu. Raakili aperaara efterskoleqarnera Qasigiannguanut qanoq sunniuteqarsorineraa. Isumaqarpunga efterskoleqarnera illoqarfitsinni sutigut tamatigut aamma kivitseqataasartoq. Pissutigalugu atuartut 80 tikikkaangamik inuaqerpalaarneq aamma illoqarfiup iluani piulersarpoq. Innaallagialerisut suliffeqarfiat Arsarnerit Sannaviup silataani erfalasulersorsimavoq, sullivimmilu uani ulluinnarni nalinginnaanngitsumik katerisimaartoqarpoq. Suligaangatta aamma kaapilerpassuit. Innaallagialerisoq Samuel Silassen innaallagialerisutut ukiunik 40-nngortorsioqqammerpoq. Tamannalu malunnartillugu suleqatai ilaqutai ilisarisimannittullu katerisimaarput. Ukiuni 40-ni innaallagialerisutut sulineq soorunami eqqaamasassarpassuaqarfiusoq Samuel Silassenip eqqartuiffigillattaarpaa. Tassa uagut qinneriaatsersorallaratta taavalu massakkut skruemaskina atulernikuugatsigu, malugusunnartorujussuuvoq skruemaskina imaasiallakkaanni tassa skrue en to tre-ssaaq. Tassa taamaalilluni sivikinnerulerluni suliarput imaappoq boilersuigaangatta sivisoorujussuarmik qinneriaat atorlugu kisianni massakkut en to tre neqikkutsigu tassa naammassissaaq. Ukiorpassuupput, ukiut 40. Hans Peter Grossmann 2017-imi aamma ukiunik 40-nngortorsiorpoq. 1970-ikkullu naalerneranniit Saamu ilinniartunngormat malittarisimallugu. Eqqaamavara Saamu Maniitsuliartinneqarpoq qallunaaq innaallagialerisut ilagalugu Maniitsup oqaluffia suliariartorlugu. Soorlu tamakkua aallartissutigisarpaat taamanikkut ila angajoqqaatik qimallugit ilaquttatik qimallugit allamut illoqarfimmut pillutik ila suliassatik isumagiartortarpaat. Arsarnerit Sisimiuni ulluinnarni aqutsisuata ukiorpassuarni innaallagialerisutut sulereersut suliffimminnik piffissamillu nakkutiginnilluartuunerat oqarneratut angumerisimavaa. Taannalu allaanerusimarpasippoq siullermik ila tunniusimanerullutik. Taannalu takussutissaasartut uanga maluginiartarpara nikagerusunngikkaluarpakka ullumikkut ilinniartut kisianni taanna malugisarpara uanga nammineq. Qanga ataqqinninnerusutut ittartut massakkut naleqquillu. Taannalu immaqa suliassaq annertoorujussuuvoq elektrikerinuinnaanngitsoq aamma håndværkerinut allanut immaqa allanullu suliffeqarfinnut aamma malugineqartassaaq. Ilinniartorpassuit Saamup suleqatigisarsimavai soorunamilu suliassanut ilisimasarpassuarilersimasani ingerlateqqinniartarlugit. Apereqqaalaartarpakka. Suliarisarnikuuit, boilersuinikuuit, qanoq suliarisarnikuunerit apersortarpara. Apersoqqaarlugu aatsaat una kaapili suliarilaarniaruk eqqaamassavat narloqqissaassaaq taava qanoq tassa tamakkua eqqaasarpakka assigiinngitsut kukkua tassa oqarfigisarlugu. Taamaattumik ilinniartorpassuaqarnikuuvunga amerlasuunik assut nuanneqaaq. Iluaqutaalluartarpoq assut. Soorlu ila ukiorpassuit sulereerpoq taava ilisimasani ulikkaarluni. Taama siunnersuisinnaallunilu suut qanoq uku suliassaasut, suunukua sumiittut taamatut. Ukiut ingerlanerini ila suliaq ataasiinnaaneq ajorami. Suliaq assigiinngitsorpassuusarami. Sulianut tunniusimalluarnissaq. Ulluinnarni telefoni ila sianiinnangajattarpoq. Una iluarsiassaq, iluarsissavarsi taavalu saniatigut nutaat. Suna tamarmi nutaanngoriartorami aamma taakkununnga aamma malinnaanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Atortut suleriaatsillu nutartertuarnerannut innaallagialerisutoqqat soorunami malinnaanerarput. Inuusuttut nutaaliaaneq atulernikuugamikku taava uagut qanga nutaannginneq atortaratsigu tassa Inuusuttut pikkorissorujussuupput teknologiimik taasarunarpaat. Analogininngaanniit digitalinut nuanneq aamma soorunami suliassarpassuarnik ila nassataqarami. Sumi tamaani makku computerit ila nutaarpassuit takkussuuttut taava tamakku kaapilersorneqartarput. Aalajangersimaqqissaartunik kaapilerpassuarnik ila sarfanik malittaqartaramik. Tamakku aamma innaallagissersortarpagut taamannarpassuit suliarinikuuagut taamaattut kursusertoqartarpoq soorlu makkua ikuallattoornissamut alarmit taavalu tyverialarmit sikringit tamakkununnga aamma kursusertoqartarpoq. Aamma tamakku saniatigut elevatorerpassuaqalernikuuvoq. Taava aamma tamakku massakkut pissutsit malillugit aamma suliarineqartarnerit aamma isumagisarpagut. Aamma tamakku soorunami aamma pissutsit malinnaaqataapput. Ukiarlualereerpoq sila nillitaarluni. Kangaamiunut qatsunganersuuppataani immiussiartorpunga Kangaamiormiu qilaatersortartoq, eqqumiitsuliortoq inngerutsiortartorlu Elisabeth Petrussen immiukkiartorniarlugu. Elisabeth qilaatersortartuunermi saniatigut takornarialerisarpoq eqqumiitsuliortuulluni anaanaallunilu. Aperaara qanga qilaatersortartunngorsimanersoq. Qilaatitaarpunga 2015-imi, kisianni naluara qanoq atussallugu, kisianni 2016-imi pikkorissartitsinikuuvugut inngernermik, tassa atorsinnaalerpara 2016-imi. Tassanngaanniit imminut sungiusarnerit ingerlateruusaartarpakka. Qilaatikka marluk atorlugit, Eqqilli qilaataa uagullu qilaaterput atorlugit, taakkua ataqatigiissinniartarpakka erinnamut nassaaraangama, tamaasa atorsinnaalerniartarpakka suleqatigiissinniarlugit. Tassa tamaasa atortarpakka, tamaani atuissagaangama tamaasa nassartarpakka. Elisabeth isikkamik arsaattartuuneq nuannaralluinnarsimagaluarpaa timersuutigilluarsimagaluarlugu. Seeqquluttalernermilu kingorna isikkamik arsaattartuuneq taartissarsiortalersimavaa. Qilaatersoreeraangama erinnami nassaareeraangama imaattoq eqqissinerujussuaq qamani pigilertarpara, allaaneq ajorami timersornikorujussuullunga qasuerlunga suna nuanniitsoq katassimallugu. Tassa nukimmi pissarsiffiginikkaarujussuuara qilaatersortarnera. Soorlu erinarsoqatigiit oqartarput sungiusaqatigeereeraangamik nukittuallannikkaarujussuusarlutik. Tassa aamma uanga taamaappunga qilaatersoreeraangama nukinni nutaani pissarsisutut ittarpunga. Eqqissinarisaqaara qilaatersortarneq. Qilaammik tiguseqqammilaaginnarluni Elisabeth nammineerluni inngerutsiortalersimavoq. Inngerutsiortarama ima siulitta inngerutsiornera immaqa assigeqqissaanngikkaluarlugu, kisianni tassami inuup nammineq kisimi erinnani pinngortissinnaagamiuk, tassa aamma uanga taamaappunga nipima pinnguarinerani misigissutsinni, eqqarsaatinni nuannersut toqqissinartut eqqarsaatigitillugit erinaq pinngortarpoq. Erinnani pinngortitsilluniuna imaattoq uteqattaarlugit nuannersorujorujussuaq eqqissinarnikkaarujussuarlu. Ukiuni nutaajunerusuni atortorussaaruterpassuit nalaanni qilaatersorneq tammangajassimagaluartoq inuit amerlanngitsut suliniuteqarneratigut qilaatersortarneq inngertarnerlu tammatsaalineqarsimavoq. Oqaluttuarisaanerput qiviassagaanni siulitta inuunerisimasaanni qilaat akuugami. Taava siuligut nammineertuupput. Siuligut pinngortitamut ataqqinnittuupput. Siuligut piniakkanut ataqqinnittuupput. Siuligut nuannaarnermut qanittuupput. Nuannaassagaangami qilaatertik tigulaartuartarpaat. Suliaqassagaangamilluunniit soorlu aaqqiiniarnissaminnut qilaatertik tigulaartuartarpaat. Aliasunnermut qaangiiniassaguni qilaatertik tigulaartuartarpaat. Neqissannut pissarsiarisaminnut qujaniassaguni qilaatertik tigulaartuartarpaat. Tassa qilaatitta oqaluttuassartaa, anersaakkut pissarsiviissartaa, ullumikkut atorluarneqarnissaa aamma uanga kissaatigisorujussuugaluarpara, kisianni inuiaqatigiit, inuit namminneq tamanna imaat aalajangigassarivaat. Qilaat tigussanerlugu imaluunniit puiguinnassanerlugu. Igaffa mikisuaraavoq. Una Narsarsuarmi illu. Ulikkaavilluni ulikkaartarpoq tassa. Tassalu kaffi pulaartut ukiup ataatsip matuma siorna ammarneqarpoq. Misilittagaqaavinnanga aallartinnikuugakku. Sunaluunniit tamaat, suna tamaat burgerilluni sananissaa nalullugit, suna tamaat nalillugit. Taava imminersorujuullunga taavalu panitta naja aamma ikiorluarpaanga qanertut siunnersortarlunga qanoq issanersoq aamma taanna iluaqutaakkuloornikuuvoq. Raaraq kaffiimik ingerlatsinermik misilittagaqanngikkaluarluni kaffiimik ammaanissaminik isummersimavoq. Takornariarpassuimmi Narsarsuarmut tikittartut amerlatsikkiartoqqinneri malunnarsimavoq. Ukiorparujussuup matuma siornatigut aamma takornariaqakuloortarnikuuvoq. Taava kisianni soorlu unikaallattut eriarlutik soorlu maannakkut aamma takkukkiartuaaqqilersut malunnarpoq. Ingattamaa aamma uku Spaniamiut. Spaniami aamma takornariaqartitsikuloortarpoq. Tikikkaangami ingerlaannaq aallartarpoq. Taava aallakaaleraangami, angerlakaaleraangami, aqqusaarrakkaangami. Manna ilaanni, manna ilaanni iluataava altaana aamma ulikkaarlugu imaat ineqarsinnaasarpugut. Arpalukkorsornartarpoq kisianni aamma nuannertarpoq. Naatsorsueqqissaartarfiup allattugaataat malillugu Narsarsuaq ukioq manna juulip aallaqqaataani 134-nik inoqarpoq. Ukiumilu suliassaaleqinarsisartoq Raaraq oqarpoq. Ukioq ammaannaavilluni pigami ima peqanngilaartarnikkut eqqaasanngikkaanni. Peqanngikkaangama materpara. Taava kisianni peqanngilaartarnikkut eqqaasanngikkaanni ammaannavippoq. Ii, soorunami suliassaaleqinarpoq. Nuersaanersuarmi taanna atortarpara. Kaagiliortarpugut, uanga kaagiliorneq sunngiffinni nuannarisukuluugakkit. Raararli aasaq manna sulisussaminik pissarsisimavoq. Taava aasariarmat sulisutaarpugut. Taama kisianni tassa aallaliivik atuarialerami erligigaluaqaara ima iluaqutaanermik. Cornelia Benjaminsen Café Polartumi aasaanerani sulivoq. Siornatigut mittarfeqarfimmi suligallarami issiangaatsiartarsimavoq. Issiaanallugu sulinikuugama tassa issiaanangaarluni. Taanna nikerfalluni sulilluni nuannarissorpara. Ulapillunga, ulapivillunga tima atorlugu. Corneliallu ulapputissaararpassuit sungiutipallassimavai. Ulapinnarsigaanni tassa naammassiniapallalluni sukkaani sulianapallalluni ajornarpoq. Naammassisarput qujanartumik. Café Pulaartut nunaqavissuniit aamma orninneqartarpoq. Ellen Frederiksen Qassiarsumut angerlannginnermini Café Pulaartunut neriartorpoq. Iserlugu nuannerama una ini angerujussuarnani taava eqqissiviulluni isersimasinnaalluni. Isikkivigilluni nuann. Allatuutissanillu nerilaartarnissaq pitsageqaa. Tassami ila ulluinnarsiutiginngisagut tassa ilaanni nererusussinnaasartakkagut toqqarsinnaagatsigit maani. Tassa periarfissat assigiinngillat. Raaraq Lund uinilu Stoklund ukiut 45 missaanni Narsarsuarmi nunaqarput. Stoklund ukiorpassuarni mittarfeqarfimmi sulereerluni namminersortutut immakkut angallassalerpoq. Tamannalu nioqqutissanik pisiniarnermi atorluarneqartarpoq. Nuummi piniartarpugut KK Ankerumut. Taava aamma kisianni niuertarfik aamma kanna ateqarput. Aamma taava Narsaq Qaqortukkut aamma atorluaqarpoq, taava tamakkununnga niuerniapallalaarsinnaanertarneq aamma Qassiarsummullu aamma. Stokki taamatut angalatillugu aallaleraangat kitaanukassagaangat amigaateqaraangat pisiniartipallallugu taamatut ingerlavoq. Café Pulaartut Narsarsuarmi pisariaqartinneqartuarnissaa Raarap ilimagaa. Tassa turistit eqqarsaatigigaanni, tassa pisariaqarpoq peqarnissaq. Taava aamma ammaratigaama aatsaat paasivarput pisariaqartoq.